Mami, happy 70th birthday. Pero, e mu itsura ing 70. Buri palagi ku sabian keka, younger than that, malagu pa rin. Ay, wari, sabi pa, "Wa, magsaya." Talaga naman, masaya. I Ami, aka Marie Chris Vermont and Marlene Dowden. Kasi Marlene Dowden, o, di ating organizational chart ning eskwela. Sabi da, "Ninu ini, yarang makanyan, e re kilala." Kalupa na ing Marlene Dowden, aku. Kapa, kapa! Ay, i Ami yan, aku. Kasi, neng pangabit de letratuan yang anak. Tita Marlene Dowden, yung makayapro ya, Marie Chris Vermont, kasi mistisa yan. Matino sa yarong. Ita, ne, oy. O, to you, my dear kumare, we have been friends for the last 44 years. Warmest, warmest wishes and warmest wishes for this wonderful occasion, happiness today and always. Happy birthday. May you have more to come. Balu yu pa pu, i Ami is a loving and caring mother. Nung akakit ku pu, ta munta kami keta karela, deng anak na balamu e na la buring mag-obra. Itang halos, itang, ne, itang buri na, aku na, manang siyang pinggan ni Joy. "Joy, aku na mu, inang, ali, mami, ali, aku na mu." Itang makanyan ya, makaya kareng anak na, na talagang, kay, protective na, which is natural for mothers, pero ya, aliwa ya, elementary ya i Bang. Tukyan ne, nung gapanapun ya i Bang, maggapanapun ya naman turu. Nung morning ya, mag-morning ya. Minsan yan di, wa, minsan yan dili king babo. Ata, ne, ala, itang ya mu. Minta ya kami king office. Nanu ka nang Miss Yosiko? Kiki, akung dili king babo. O, ita, makanyan ya pu i Ami. Happy birthday. May you have more merry, blessed years to come. Malagu, masaya, masayang masaya tamu, banta dakal ta palibutan. Happy birthday. Happy birthday. Right. Okay.